Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ял хуҫалӑхне ҫӗнӗлле йӗркелемелле. Правительство ҫуртӗнче 100 ӗҫӗпе ҫыхӑннӑ пӗлтерӗшлӗ ыйтусене пӑхса тухрӗҫ. Преступленисене уҫса парасси лайӑхланнӑ. Саккуна пӑсакансен йышӗ чакнӑ. Шалти ӗҫсен министерстви пӗлтӗрхи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗ. Вут хурсан кӑвар сӳнмест. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ преми лауреачӗсем кӑҫалхи тӗллевсене палӑртрӗҫ. Юлашки вӑхӑтра хула ҫыннисем апат-ҫимӗҫе ытларах пӗлнӗ фермерсенчен туянма тӑрӑшаҫҫӗ. Тавар хакӗ хӑш-пӗр лавккаринчен тепӗр чухне пысӑкрах пулин те хӑратмасть вӗсене. Вӑрттӑнлӑхӗ экологи тӗлӗшпе таса продукци пулни. Тӑпрари хими хутӑшӗсен шайне малашне ҫирӗпрех тӗрӗслеме тытӑнӗҫ. Кун пирки паян правительство ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Ҫӗр хӑйпе пӗлсе усӑ курнине юратать. Унсӑрӑн уй-хирте пысӑк та паха тухӑҫ илме йывӑртарах. Ҫутҫанталӑк пурлӑхӗпе усӑ куракансем чылай чухне хими препарачӗсемпе виҫесӗр усӑ курни никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар. Анчах ку ырри патне илсе ҫитермест, ура хурать ҫеҫ. Химисӗр ҫитӗнтернӗ апат-ҫимӗҫ уссине ӑнланса Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин пӗлтӗрхи ҫурла уйӑхӗнче экологи тӗлӗшӗнчен таса продукципе ҫыхӑннӑ саккуна улшӑнусем кӗртме хушу кӑларнӑ. Унпа килӗшӳллӗн халӑха паха апат-ҫимӗҫпе ҫеҫ тивӗҫтерме юрать. Документ 2020-мӗш ҫулхи кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнче вӑя кӗрет. Халӑх вырӑнти продукцие хаваспах туянни никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар. Аякран кӳрсе килнинчен пахалӑхӗпе аванрах пуласса шанать вӑл. Анчах ку шухӑш, шел пулин те, хӑш-пӗр чухне тӳрре тухмасть. Тепӗр ҫулталӑкран вара тыр-пулпа иккӗмӗш ҫӑкӑра ҫитӗнтерме мӗн чухлӗ химикат, удобрени хывнине ҫирӗпрех тӗрӗслеме тытӑнӗҫ. Ятарлӑ комисси тӑпрари, ҫимӗҫри нитрат шайне тишкернисӗр пуҫне выльӑх-чӗрлӗхе тӑрантарас ыйтӑва та куҫран вӗҫертмӗ. Экопродукт хатӗрлесе кӑларни усламҫӑсене, ҫавӑн пекех республикӑна та пысӑк тупӑш кӳмелле. Министрсем проекта ырласа йышӑнчӗҫ. Чӑваш Енӗн ял хуҫалӑхне ҫӗнӗлӗх кӗртмеллине ӑнланаҫҫӗ вӗсем. Тӗллевсем пысӑк. Пӗрле вӑй хурса тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесен вӗсене пурнӑҫлатпӑрах, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Пурнӑҫ шайӗ лайӑхланасси ял хуҫалӑхӗнчен нумай килнине шута илсе агропромышленноҫ комплексӗпе килти хушма хуҫалӑха малалла аталанма, ҫӗр тухӑҫлӑхне ӳстерме тата лайӑх ӑратлӑ выльӑх-чӗрлӗх туянма республика бюджетӗнчен ҫитес вӑхӑтра сахал мар укҫа уйӑрӗҫ. Министрсем хальхинче пурӗ 12 ыйту пӑхса тухрӗҫ, кашнинех тивӗҫлӗ хак пачӗҫ. Республикӑра иртнӗ ҫул 42 ҫухрӑм ҫул тунӑ тата ҫӗнетнӗ. Ҫавӑн пекех юсассине те куҫран вӗҫертмеҫҫӗ. 305 ҫухрӑм ҫинче шӑтӑк-путӑка тирпейленӗ. Ҫак ҫул тӑвас, юсас ӗҫсене пурнӑҫлама 4 миллиард тенкӗ ытла укҫа уйӑраҫҫӗ. Такӑр та тикӗс ҫул ытларах та ытларах пултӑр тесен кӑҫал та самай тар кӑларма тивӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх 250 ҫухрӑм ҫинче юсав ирттереҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ҫӗнӗрен 30 ҫухрӑм ҫул хута ямалла. Ҫурт картишӗсем те ҫӗнелмелле кӑҫал. Хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем проектпа 47 ҫул ҫинче ӗҫсем ирттерме планлаҫҫӗ. 103 ҫухрӑма йӗркене кӗртме 3 миллиард ытларах укҫа пӑхса хӑварнӑ. Фото тата видео хатӗрӗсене вырнаҫтарасси те малалла тӑсӑлӗ. Ял тӑрӑхне тикӗссӗн аталантарасси программӑпа 3 вырӑнта 2 ҫухрӑм ытларах ҫул тумалла. Ӑна валли хыснара 21 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Кусемсӗр пуҫне ипотекӑпа е тара илнӗ ҫурт проектпа тимлеҫҫӗ республикӑра. Ҫӗнӗ микрорайонсем патне такӑр ҫул сарассине куҫран вӗҫертмеҫҫӗ. Хӗвеллӗ, Ҫӗнӗ хула, университет районсенче ҫак ӗҫсем малалла тӑсӑлмалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Пӗр-пӗр ӗҫе хӑй майлӑ тутарасшӑн вӑрттӑн укҫа паракана, ҫавӑн пекех мӑшкӑланине, вӑрӑ-хурахла тапӑннине тупса палӑртасси пӗлтӗр 100 процентпа танлашнӑ. Ытти енӗпе те кӑтартусем лайӑхланнине пӗлтерчӗҫ шалти ӗҫсен министерствин пӗлтӗрхи ӗҫ-хӗлне тишкернӗ май. Иртнӗ ҫул республикӑри хуласемпе поселоксенче саккуна пӑснине 8000 ытла шута илнӗ. Яллӑ вырӑнта йӗрке пӑсакансем сахал, палӑртнин 26 проценчӗ ҫеҫ. Иртнӗ ҫул пирӗн республикӑра 11824 преступление регистрациленӗ. Ҫак хисеп малтанхи ҫулхи кӑтартупа танлаштарсан 8 процента яхӑн чакнӑ. Саккуна пӑснӑ тӗслӗхсен чи пысӑк йышӗ – ют пурлӑха куҫ хывни. Пӗтӗмӗшле преступленисен йышӗ чакать пулин те ҫав хушӑрах полици ӗҫченӗсем наркотиксемпе ҫыхӑннӑ, ҫынсене улталанӑ, вӑрланӑ тӗслӗхсем йышланнине палӑртаҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫул асӑннӑ преступленисен хисепне чакарас тесе ҫине тӑрсах ӗҫлеме шантараҫҫӗ полици ӗҫченӗсем. Кукӑр алӑллисем Чӑваш Енре пӗлтӗр ухутана сахалтарах тухнӑ. Малтанхи ҫулпа танлаштарсан вӑрласси 6 процента яхӑн чакнӑ. Ҫав вӑхӑтрах ют пурлӑха куҫ хывнисене тупса палӑртассипе лайӑх ӗҫленӗ. Машинӑна хӑваласа таракансен хисепӗ чакнине палӑртрӗҫ пухӑннисем. Ҫаратакансемпе те йӗрке хуралҫисем ҫине тӑрса тимлеҫҫӗ. Наркотик сутса услам тӑвакансемпе кӗрешессине республикӑра мала кӑлараҫҫӗ. Пӗлтӗр 80 килограмма яхӑн тӗрлӗ хутӑш туртса илнӗ. Ҫул ҫинче йӗркене пӑсни палӑрмаллах сахалланнӑ. 2012-мӗш ҫулта ҫеҫ аварире 265 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ пулсан, пӗлтӗр ҫак хисеп ҫакӑнтан 40% пӗчӗкрех пулнӑ. Кунта хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем программа лайӑх ӗҫлени курӑнать. Такӑр ҫул, фото тата видео хатӗрсем вырнаҫтарнин ҫимӗҫӗ пуррине, ҫав вӑхӑтра йӗрке хуралҫисем те ҫулсерен лайӑх ӗҫленине палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Вӑл пухӑннисене иртнӗ ҫулӑн кӑтартӑвӗсене тишкерсе кӑҫал тата та ӑнӑҫлӑ вӑй хума сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Бахтияр Велиев. Юлашки вӑхӑтра ӗне тытакансенчен час-часах сӗте усламҫӑсене парасси тупӑшлӑ мар тесе каланине илтме пулать. Хаксем пӗрмай выляҫҫӗ. Ҫитменнине ҫӗнӗ ҫул хыҫҫӑнах вӑл чакма пуҫлать. Хака ӳстересси сӗт параканран та нумай килет. Паян республикӑра сӗте халӑхран вӑтамран 19 тенкӗ те 20 пуспа пухаҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫак вӑхӑтра ял ҫынни ӑна 5 тенке яхӑн йӳнерехпе сутнӑ. Иртнӗ эрнерипе танлаштарсан пӗр литр сӗтшӗн вӑтамран 10 пус йӳнерех тӳлеҫҫӗ. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Канаш тата Хӗрлӗ Чутай районӗсенче пур ял тӑрӑхӗнче те 18 тенкӗпе ҫеҫ пухаҫҫӗ. Патӑрьел тата Комсомольски районӗсенче вырӑн-вырӑнпа усламҫӑсем сӗтшӗн 22 тенкӗ те параҫҫӗ. Чӗртавар хакӗ тӗрлӗ вырӑнта тӗрлӗрен. Ҫакӑ нумай сӑлтавран килнине палӑртать Агроинноваци пӗрлешӳ ертӳҫи Николай Васильев. Пӗрремӗш факторӗ вӑл ҫак пахалӑх факторӗ. Паха сӗтрен паха продукци тума илме пултарать. Вӑл пӗрремӗш. Иккӗмӗш ҫак пуҫтарнӑ ялта сӗт мӗн таран нумай-и сахал. Эсир 500 килограмм пуҫтаратӑр ҫак ялта е темиҫе тонна. Эсир темиҫе ытларах пулсан тоннисен, конечно, ҫак хакӗ тоже ытларах пулать. И тепре каласа хӑвармалла, вӑл тата конкуренци пирки. Если ҫакӑнсен ялта, районта пуҫтарӑнакан пӗр компани или пӗр поставщик, ҫав вӑхӑтра хаксем ӳкме пултараҫҫӗ. Анчах ҫак хушӑра вӗсен хушшинче пӗртак конкуренци пулсан темиҫе пуҫтаракан хак тоже пӗртак хӑварать тесе шутлатпӑр. Паян республикӑра икҫӗре майлӑ усламҫӑ халӑхран сӗт пухать. Вӗсенчен вӑтӑрӑшӗ пысӑк трейдер. Николай Иванович ял ҫыннисем хӑйсем пӗрле канашласа та ҫак ӗҫе пурнӑҫлама пултарнине палӑртать. Кам ялта сӗтпе ӗҫлет, вӗсен хӑйсем хушшинче калаҫса шутламалла, пирӗн шутпа тумалла кооператив. Кооператив мӗн вӑл? Эпир пӗрле пуҫтарӑнса, ман паян 20 литр, теприн 50 литр, эпир пӗрле пухӑнса пирӗн пулать уже тонна ытларах. Ҫамрӑк эпир хамӑра валли ҫак кооператив урлӑ илме пултаратпӑр танк-охладитель. Каҫ сӗте эпир илетпӗр те, вӑл пирӗн ларать. Эпир ӑна ирхи анчах сдавать тӑватпӑр. Ҫав вӑхӑтра ун кислотности пысӑкланса каять, ун пахалӑхӗ япӑхланать. Ҫавӑн пирки эпир сӗт нуне каҫхи пуҫтаратпӑр сивӗтетпӗр, ирхи сивӗтетпӗр. Пӗр сивӗ сӗт вӑл всегда хаклӑ хакпа каять вӑл. Тепӗр лайӑх ен – сӗт-ҫу завочӗсем ҫак кооперативсемпе ҫулталӑклӑха килӗшӳ тума та пултараҫҫӗ. Паллах, унта хакне те палӑртса хӑвараҫҫӗ. Вӑл вара ҫулталӑкӗпе те улшӑнмасть. 22 тенкӗ пулсан хӗлӗн-ҫӑвӗн 22 тенкӗ тӑрать. Ӗҫ пуҫарса яракансем патшалӑх пулӑшӑвӗпе те усӑ курма пултараҫҫӗ. Пуҫламӑш фермерсем унта 3 миллион таран грант. Халь ҫӗнӗ программа пулать, агростартап терӗмӗр. Эпӗ унта тоже 3 миллион, 3-4 миллион. А танка холодитлеме пултарать, пожалуйста, икҫӗр, виҫҫӗр, тӑватҫӗр пинпе, пилӗкҫӗр пинпе илме пултарать. Ҫамрӑки вӗсем, вӑл пӗрремӗшӗ, иккӗмӗш вӗсем тата приборсем илеҫҫӗ, и кашни кам килет, вӗсем сразу сӗт хакне, сӗт пахалӑхне тӗрӗслеҫҫӗ. Сӗтпе ӗҫлес текенсем хӑш ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курма пултарнине, пахалӑха ӳстерессипе мӗн тумаллине агроинноваци ӗҫченӗсем вырӑна тухса та тӗплӗ ӑнлантарса пама пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев. Раҫҫей студенчӗсен отрячӗсен Чӑваш Енри уйрӑмӗ 17 ҫул ӗҫлет. Унта хутшӑнакан пиншер ҫамрӑк вожатӑй, строитель, ял хуҫалӑх ӗҫченӗ пуйӑспа ҫӳрекенсен пулӑшаканӗ пулса тӑрать. Студентсен хӗллехи ӗҫ смени мӗнле иртнӗ пирки пирӗн малалли сӑмахӑмӑр. Яшсемпе хӗрсем пуйӑсри вакунсене хутса ӑшӑтма, унта тирпей-илем кӗртме тата ытти ӗҫе тума пулӑшнӑ. Эпӗ икӗ хут кайса килнӗ ӗҫлемешкӗн, икӗ хут хӗлле, икӗ хут ҫулла, и эпӗ хӑнӑхнӑ ӗҫлемешкӗн, и мана валли вӑл уже йывӑр мар. Хӗлле пире ӗҫлемешкӗн питӗ йывӑр, мӗншӗн тесен эпир вагон айӗнчисене пӗтӗм. Тасататпӑр унта, юр пуҫтарӑнса ларать вӗсене. Кӑҫал эпир Волгограда кайса килтӗмӗр. Волгоград хыҫҫӑн пире питӗ килӗшрӗ. Ӗҫ смени тӑватшар уйӑха та тӑсӑлать. Анчах ҫамрӑксем иртен каҫчен ӗҫленипе ҫеҫ ҫырлахмаҫҫӗ. Пултарулӑх конкурсӗсемпе спорт ӑмӑртӑвӗсем ирттереҫҫӗ. Эпӗ Крыма кайнӑ иккӗмӗш раз. Эпӗ унта ӗҫленӗ повар пулса. Эпӗ унта кайнӑ ӗҫлеме, ҫӗнӗ юлташсем тупма, тӗрлӗ конкурссенче участвовать тума. Университетра аслӑ пӗлӳ илсен ку ҫамрӑксем ӗҫ шыраса вӑхӑта ирттермӗҫ. Студент вӑхӑтӗнчех ӑсталӑх пухнӑскерсене производствӑна хапӑл тусах йышӑнаҫҫӗ. Хӑвӑртрах, вӑйлӑрах, ҫӳллӗрех сикмелле чупмалла мар, анчах та пуҫ мимине хускатмалла. Сӑмах киберспорт пирки. Шупашкарти аслӑ шкулсенче пӗлӳ пухакансем ҫар ӑсталӑхӗнче тупӑшрӗҫ. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫейӗн ҫамрӑксен гвардийӗнче тӑракансен кибертытӑҫӑвне эпир те сӑнарӑмӑр. Хӗҫ-пӑшала авӑрласа тӑшмана тупмалла та тытса чармалла. Куҫа курӑнман ушкӑна парӑнтарма ҫивӗч ӑс-тӑнлӑ пулмалла, вӑрттӑн чӗлхе пӗлмелле. Тавҫӑрулӑха туптакан Counter-Strike вӑййине 2016 ҫулта спорт шутне кӗртнӗренпе унпа кӑсӑкланакансен шучӗ ӳснӗ. Ушкӑнпа ӗҫлеме хӑнӑхтаракан, пуҫа ваттаракан кӑсӑклӑ ӑмӑртӑва яш-кӗрӗм ытларах та ытларах явӑҫни ҫакӑн пек вӑйӑсем малашне пысӑк вӑй илессине систерет. Сӗнтӗрвӑрри ҫыннисемшӗн Андриян Николаев космонавт ҫӑлтӑр пулсан, канашсем кӑвар чӗреллӗ Ҫеҫпӗл Мишшипе мухтанаҫҫӗ. Чӑвашсен ятне-сумне тӗнче пӗлмелле ҫӗкленӗ авиаци генерал-майорне тата паллӑ классика сума суса тӑван халӑх асӑну комплексӗсем ҫӗкленӗ. Маларах каланӑ вырӑнсем паян ют ҫӗршыв ҫыннисене те илӗртеҫҫӗ. Ҫакна шута илсе классик ячӗпе хисепленекен преми лауреачӗсем Ҫеҫпӗл Мишшин мемориал комплексне ҫӗнетмелле тесе шутлаҫҫӗ. Хастарсем кӑҫал ҫыравҫӑ ҫуралнӑранпа 120 ҫул ҫитнине халалласа тумалли ӗҫсене палӑртрӗҫ. Хӗлхемӗн ӗмӗрӗ кӗске, курас тесессӗн илемне ӑна пӗр ӑвӑ кирлӗ ҫеҫ, вара ун ӗмӗрӗ сӳнмест. Ҫеҫпӗл Мишшин ӗҫ вырӑнӗнче ларнӑ чух ирӗксӗрех сӑвӑлла йӗркесем хӑй тӗллӗн шӑрҫаланаҫҫӗ. Ӳт-кӗлетки Украинӑра пулсан та, чунӗпе вӑл кунтах, чӑваш ҫӗрӗ ҫинче. Ҫакна Крымри вилтӑпри ҫинчен илсе килнӗ ҫӗр те, сӑнӳкерчӗксем те, ҫырусем те, чӑнлӑхсем те мар. Ун ентешӗсем астутарса тӑраҫҫӗ. 22 ҫултах сӳннӗ кӑвартан вӑй илнӗ Касаккасси шӗкӗр хальхилле Ҫеҫпӗл ял ҫыннисем ун йывӑр шӑпине кӗлӗ пек пӑхмасӑрах пӗлеҫҫӗ. Вӑл ҫулталӑка ҫитиччен 9 уйӑхра утма тытӑнать, ҫулталӑк тӗлӗнче калаҫма пуҫлать. Ашшӗ ача чӑнах та ман пултаруллӑ пулать тесе ачана Шӑхасана вырӑс шкулне вӗренме кайса ярать. Вырӑс Украина ҫыннисемпе пӗр чӗлхе тупма пултарнӑ чӑваш классикӗн сӑввисене ҫӗр чӑмӑрӗ ҫинче паян 56 чӗлхепе вулаҫҫӗ. Тӗнчен пӗрремӗш вӑрҫин виртӗнчен ҫӗршер ҫынна туртса кӑларнӑскер, таврӑнса революци ҫулӑмӗпе хыпнӑскер, пин-пин чӑваш сассипеле тӗрӗслӗхе кӑларнӑ ҫиеле. Вӑл каҫару мӗнне ан пӗлтӗр, ман пурпӗрех каҫармалла. Хурлатчӑр, хӑрччӑр, эп тӳсетӗп, эп сӑвӑҫ, манӑн тӳсмелле. Тата, тата кӑштах пулин те ман пурӑнма вӗренмелле. Сар хӗвеле курассишӗн хытӑ пӑра шӑтарса тухакан Ҫеҫпӗл чечекӗ пекех пурнӑҫри йывӑрлӑхсене ачаран тӳссе ҫирӗпленнӗ Михаил Кузьмин. Чӑваш сӑввин силлабо тоникине никӗсленипе, патшалӑхпа халӑх ӗҫне туса пынипе палӑрса юлнӑ паттӑр паянхи ӑрушӑн сӳнми тӗслӗх. Хваттереллӗ поэтӑмӑр Ҫеҫпӗл Мишши ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитнӗ тӗле мемориал комплексне туса хучӗҫ. Паллах, кунта пирӗн пӗрремӗш ӗнтӗ музей кӗрет, парк, шкул, культура ҫурчӗ. Ҫакӑн пек культура ҫурчӗ туса панишӗн эпир питӗ мухтанатпӑр, савӑнатпӑр. Кунта ӗнтӗ пирӗн питӗ мероприятисем нумай иртеҫҫӗ. Кашни ҫулах хӑнасем килеҫҫӗ. Ҫеҫпӗл йыхравӗ фестиваль иртет. Ҫак поэзи фестивальне тӗрлӗ регионсенчен килеҫҫӗ. Тутар Республикинчен те, Пушкӑрт Республикинчен те, Чӗмпӗр хулинчен, тӑрӑхӗнчен те килеҫҫӗ. Ҫапла питӗ нумай халӑх килет, халӑх та пуҫтарӑнать. Шупашкартан килеҫҫӗ поэтсемпе писательсем. Поэзи умӗнче пуҫ таякансемшӗн хӑйне евӗр Мекка пулма тивӗҫ вырӑн вӑл – Ҫеҫпӗл ялӗ. Ун хисеплӗ гражданинӗ пулни пурнӑҫ тути-масине лайӑх ӑнланса илнӗ шур сухалсемшӗн те пысӑк чыс. Эпӗ Ҫеҫпӗл ялӗнче 59-мӗш ҫулта пулса студентсемпе пӗрле. Ун чухне Шӑхасантан ҫуран килтӗмӗр. Пылчӑк, ҫумӑр ҫӑвать. Нимле автобус ҫинчен калаҫмалли ҫук. Ялне килтӗмӗр темӗскер, пирӗн ялтан та начартарах. Нимле асфальт та, нимле ҫул та ҫук. Улӑм витнӗ лӑпӑс-лӑпӑс пӳртсем халь килет ӗнтӗ хула урамӗ пек. Ленинградри пек мӗнле палисадниксем, йывӑҫсем, чечексем тӗлӗнсе каймалла. Урӑх ниҫта ҫук. Чӗнӳ, чӑмӑртакан темле вырӑн вӑл. Вӑл географи енчен те лайӑх. Республика варринче чукун ҫултан инҫе мар, аслӑ ҫултан инҫе мар, кунта халӑх килме пултарать. Мана ҫав тери кӑмӑллӑ кунта пурӑнакан ҫынсем, кунта ертсе пыракан ҫынсем, район руководителӗсем, ял руководителӗсем ҫак Ҫеҫпӗл мемориалне тивӗҫлӗ шайра пӑхса тытса усраҫҫӗ, ӑна мӗнле каламалла, япӑхланма памаҫҫӗ, малашлӑха шутлаҫҫӗ. Шутлатӑп эпӗ республика пуҫлӑхӗсем ҫак ҫитес юбилея пысӑк вырӑна хурса 125 ҫул тултарнине, ҫакӑн пек комплекса тата та ҫӗнетсе чӑвашсен халне кӑтартма центр тӑвасса шанас килет ман. Тума ӑна майӗ те пур, республикӑн вӑй-халӗ те пур. Шутлатӑп, эпир ҫак комплекса тунӑ чухне патшалӑх укҫи пӗр пус та усӑ курман. Пӗтӗмпех ниме шучӗпе туса. Тӗрлӗрен предприятисем, организацисем, уйрӑм ҫынсем укҫа-тенкӗ парса питӗ пысӑк ӗҫ туса иртнӗ. Пуррипе, паллах, ҫырлахмалла мар. Классик ячӗпе хисепленекен фонд ертӳҫи Валерий Туркай «Ҫеҫпӗл кӑвайчӗсем» ятлӑ сӑвӑҫсен ӑмӑртӑвне чӗртсе яма шантарчӗ. Вара чӑваш ачисене тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнчен йыхравлакан тупӑшу халӑхра тӗлкӗшекен кӑвара амаланма вӑй парӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Борис Андреев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Ыран кӑрлач уйӑхӗн 23-мӗшӗнче Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Патшалӑх Канашне яракан ҫырӑвпе паллаштарать. Кӑнтӑрла 12 сехетре эсир унпа наци телекуравӗн тӳрӗ эфирӗнче паллашма пултаратӑр. Ҫак вӑхӑтра экран умне ларайманнисем валли 18 сехет ҫурӑра ӑна тепӗр хут кӑтартӑпӑр.